May saman nga pamaltog iti napasamak ti ili a magsinggal. Aditan nga babae man iti nagbalin a biktima. Basar ti imparwar nga investigasyon iti kaming iti Philippine National Police iti nasao nga ili. Agarup alas 5:15 iti napalabas nga aldaw. May kainem nga aldaw iti daytoy a bulan. Ket nakaawat da iti maysa a tawag manipod iti maysa nga concerned citizen. Nga adda napasamak a pamaltog iti nagbaitan iti Barangay Road, iti Barangay Pagsaanan, ken Barangay Kabarwan iti nadakamet-met lang nga ili. Ti nagbalin nga biktima ket managan iti Josephine Navarro E. Ines. 27 ti tawen na, maysa nga separada, nga agnaid iti Barangay Katipunan, Sinait, Ilocosur. Ngem kadagitoy nga gundaway, ket agdama nga agnaid iti Sitio Lusok, Barangay Mansante, Magsinggal, Ilocosur. Ket ditan nga pinaltugan da iti biktima, nga nakalugan iti motorsiklo, iti manin-anu adaras, iti saan pa'y amabigbig a masuspecha, nga nakalugan met lang iti motor. Ngayon, nilipat sa St. James Hospital yung biktima, under observation pa, unconscious, hindi pa natin makausap. Iti biktima ani Navarro ket agdama nga daldalya sa atin na, iti agpalaod nga direksyon. Aditan nga sinaruno iti masuspecha nga naka-helmet da, ken naka-jacket da iti black, ken pinasinggidan pa ni Police Inspector Joel Cabadu, nga addakan dagiti panta iti biyag na, nga mauawat na. Initial investigation pa natin, na-gather natin information sa mga malapit sa kanya. So far kasi wala pang family na makausap dahil hindi siya taga rito. Nakaka-receive daw siya ng mga threat. Allegedly, ito kasing biktima, hindi na siya nakikisama sa dating asawa niya. Parang hindi pa natin ma-confirm dahil hindi pa natin makausap yung biktima. Aging gani ita nga gundaway, agdama pa lang iti naingit nga investigasyon dagiti kaming iti kapulisan iti PNP Magsinggal. Ni Navarro ket madama pa lang iti naan-anay nga pannakatanim na, iti maysa nga balay pagagasan. Kapuanan iti nakaro nga pannakatiro-tiro iti likod na. Saan pa lang mabigbig no anya iti klase nga paltog iti nausarda. Gapuanan taawan pa lang iti narekobre a kapsula. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.